mi nombre es Paola Andrea Mujica Pérez, soy estudiante de fisioterapia en la Universidad Manuela Beltrán. Me encuentro cursando la práctica número 1. En este reto vamos a hacer ejercicios para mejorar nuestra enfermedad de bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es una enfermedad causada por nuestros músculos de la masticación, el cual hace que involuntariamente nuestros dientes se cierren y hagan un roce. Esto se hace esencialmente en las noches. Vamos a empezar con nuestro primer ejercicio. Vamos a realizar unos ejercicios de apertura y cierre de la boca. Cuando vayamos a cerrar nuestra boca, vamos a colocar la lengua en el paladar. Para nuestro segundo ejercicio, vamos a realizar un movimiento lateral de nuestra mandíbula, en el cual vamos a hacerlo aquí con la boca abierta, pero en realidad es con los dientes cerrados, que haga un roce sin tocar, llevándolo hacia los lados varias veces. Para nuestro tercer ejercicio vamos a realizar una resistencia con nuestro brazo en nuestro puño, llevándolo hacia arriba y los dientes llevándolos hacia abajo. Espero les haya gustado el resto de esta edición. Los invito a que sigan nuestra página en Facebook, le den like y comenten todas nuestras publicaciones para que sigamos subiendo muchas cosas más. Hasta luego.